tienen. Por la Cultural y Deportiva Capa, 5 Belotti, 9 Rodri. nuestro presidente, Juan Vivas.